ディオスクロイ、限界した。なんだ、人間ではないか。つまらん、死ね。死ななくて結構です。我らディオスクロイ、お力になりましょう。成長か、人の身ゆえの喜びではあるのだろうな。兄様また強くなってしまったぞ。さすが兄様。霊気再臨というのだそうですよ。なるほど、確かに強化されてはいるか。せいぜい崇め奉るがいい。まあ、ありがとうございます。礼を言う必要などあるまい。兄様ったら。素晴らしい。お前はどこまでも美しくなる。まあ、正直な兄様。我らは古き双子神。我らは二つで一つの光なれば。表裏一体にして一心同体。我らのつながりは永遠であり不変である。少なくとも空に瞬く星々程度にはな。その我らが保証するわ、マスター。あなたは私たちと確かにつながった。そうだ、霊落せし我が霊気、よくぞここまで引き上げた。褒めてやろう。失われた神格を取り戻すには至らぬまでも。兄様は感激しておいでなのです。ポルクス、人類、人類史。なるほど、消え果てたか。ざまあないな。人の世など滅ぶがままにさせておけ。いけません、滅ぼさせませんよ。我らは輝きの星、セントエルモの火。セントエルモ、セントエルモ。人間ごときが聖なるものとは笑わせる。兄様、それも元は我らなのですから。なあ、な。我らは限界にあたり、霊気に特殊な性質を備えました。すなわちは一種のマルチクラス。セイバーにしてアベンジャー。クラスの基礎はセイバーだが、一部アベンジャーの性質を持ちます。これは我らが深くつながった二神一体のサーヴァントである証だ。私たちは本来古き神霊です。他の昇神や従属神たちと同じように、やがてオリュンポスの主神ゼウスの神話体系に組み込まれてゆきましたが、それが故に俺は霊落した。嵐の後に輝ける星、導きの光としての神であったはずの俺たちは、星の双子神から星へと挙げられた双子座の双子として語られるようになった。ゼウスの血を引くお前とゼウスの血を引かぬ俺、不死身のお前と人間の俺。なんともむごくねじ曲げられたものだ。双子座の英霊ではなく双子神の神霊として召喚されてなお、俺は霊落への怒りを拭いされずにいるのだ。けれど兄様。ああ、我らのつながりだけは絶対だ。一度しか言わん。我らは航海の守護者、旅の安全を司る神としての顔を持つ。その我らがここに祝福してくれる。マスター、あなたが希望を失わず困難を乗り越えられますように。本来はあらゆる危機から救う星、
希望の神こそが我らなのだがな。後悔の神としての側面が強くなったのは後世の伝説。人間の双子として生まれ落ちてアルゴー号に乗って冒険をしたという伝説のおかげなのでしょうね。ああそうだとも。船船船、人間というのは昔も今も船で旅をし続ける。全く変わらん。こんなこと言っていますけど、兄様船は好きなんですよ。ポルクス、我らを待たせるな。立ち上がれ、走れ。あんまり退屈が過ぎると大変なことになってしまうわよ、マスター。兄様。言わぬ。兄様。言わぬ。マスター、人間相手にこの俺がマスターなどと。冗談としてはよくできている。兄様ったら、契約は結ぼう。だが主従ではない。勘違いするでないぞ、人間。仲良くしましょうね、マスター。ポルクス。ジェミニだと。ああ、確かローマでの我らの呼び名です、兄様。そうだったな。響きはなかなかに悪くない。お好きですか。好きとは言っていないだろう、妹よ。我らはかの船で冒険したこともあったな。ええ、兄様、あったわ。ヘラクレスは実に良き戦士でありました。まったくだ。いや待て妹よ、お前まさか俺の知らぬ間にヘラクレスと。違います、殺しますよ、兄様。人間なぞ守護してたまるか。いいえ、守護します。彼らは我々の守りを必要としていますし。人間がどうなろうと構わん。守護します。人間がどうなろうと。私は人間が死ぬのは悲しいですよ。なぜだ。兄様も一度は人間であったからです。好きなものだと。妹の他に何があるというのだ。兄様、言い方、言い方がちょっと。なんだ、お前も言ってやれ。兄の他には何もいらぬと。兄様、言い方、嫌いなもの。そうね、私は特にないかしら。人間だ、人間、人間、人間、人間。人間などという存在がなければ俺が零落することはなかった。聖杯に願うことなぞない。ありませんね。だが主杯としては悪くなさそうだ。ああ、それはそうですね。祭りと聞いたぞ。せいぜい騒ぎ、はしゃぎ、神への供物を捧げるがいいぞ、人間。イベントというものですよね。兄様、私たちも楽しみましょう。お前が言うなら楽しんでやらんこともないな。マスター、誕生日おめでとうございます。健やかに育ちましたね。あなたの歩む先にいつも幸福がありますよ。妹の祝福を得たのだ。最高の誕生日だな、貴様。礼はどうした。礼はどうした。兄様、どうどう。せいぜい穏やかな一日を過ごすがいいさ。兄様もさりげなく祝福をなさいましたね。ポルクス。兄様を傷つける者を皆殺せ。ポルクス。殺します。合わせてください、兄様。ディオスクレス重大弾。En la biografía de los Dioscuris podemos encontrar que una vez hubo un par de gemelos que ascendieron a los cielos para convertirse en la brillante constelación de Géminis. El nombre Dioscuro significa hijos de Zeus.
Según los cateterismos, escritos alrededor del siglo III a.C., la constelación de Géminis era conocida como Dioscuros, compuesta por Castor y Pollux. Los dos aparecieron en la tierra de Laconia, la parte sureste de la península del Peloponeso, y luego ascendieron a los cielos. Se dice que el vínculo amoroso que compartían estos hermanos era incomparable. Para inmortalizar la cercanía de los hermanos, Zeus, rey de los dioses, combinó estrellas de dos constelaciones independientes en una nueva constelación conocida como los Gemelos. Los Dioscuros siempre están juntos. Sería justo llamarlos inseparables. Aunque son dos personas, conforman un solo espíritu heroico. Originalmente, los Dioscuros eran antiguos dioses gemelos que tomaban la forma de jóvenes jinetes e incluso a veces tomaban la forma de caballos ellos mismos. Se decía que eran salvadores para los humanos que estaban en peligro, como aquellos en batalla o en el mar. Los dioses gemelos a veces eran llamados los dos dioses, pero los gemelos nunca tuvieron nombres individuales, y no fue hasta en el libro de himnos de los dioses, escrito durante la época de Homero, que se registraron los nombres de Castor y Polideuques o Pollux. Ellos llevaban el título de anaques o señores de los reyes, y en épocas posteriores, eran considerados más como guardianes de los marineros gracias a su aparición como miembros de la tripulación de largo en la Argonáutica. Se creía que el destello de luz que se descargaba en los mástiles de los barcos durante las tormentas, llamado Fuego de San Elmo, era la manifestación de los gemelos guiando los barcos en el mar. Como ya son antiguos espíritus divinos, los Géminis poseen una característica única al manifestarse: aunque son una sola entidad, conservan dos cuerpos separados, y cada uno de sus cuerpos retiene los atributos de una clase diferente. El hermano mayor, Castor, que no era hijo de Zeus, alberga un amargo resentimiento hacia los dioses que llevaron a los humanos a la ruina. Posee las características de un Evenge. La hermana menor, Pollux, hija inmortal de Zeus, es una Cyber que aprovecha su físico invencible para facilitar su incansable aplicación de su maestría en la espada. Si bien el origen espiritual de Géminis está registrado como Cyber debido a su naturaleza como una entidad única, funcionan como un Cervante doble clase. Esta característica única probablemente se les permitió debido a que son un Cervante espíritu divino. Su nuevo Phantasm es un poder que combina la habilidad con la espada de Pollux y la ira de Castor contra los dioses por la devastación que causan. Es el ataque combinado más devastador que los gemelos tienen. Este ataque es posible gracias a la coordinación nacida de la confianza implícita que los gemelos tienen el uno en el otro. Además, cuando se revela su verdadero nombre, los dos recuperan casi por completo su divinidad de su época como antiguos dioses, elevando temporalmente este atributo a su rango máximo. Debido a que este ataque utiliza la energía mágica casi perfecta de un espíritu divino, ignora diversas defensas físicas y basadas en la magia, aniquilando por completo a su objetivo. Géminis se materializó como una deidad en el momento del surgimiento del quinto Lost Belt. Sin embargo, fueron derrotados en su batalla contra Kirtaria Guadime y después de perder, formaron un contrato con Kirtaria como un Cervante Lostbald. Al formar ese contrato, Castor conoció la versión de su leyenda propia de la historia humana correcta. Entonces Castor no pudo evitar albergar un tremendo odio hacia la humanidad por lo que consideraba su desprecio hacia él. Pollux también compartió ese odio después de aprender lo que su hermano tuvo que experimentar. Consecuentemente, ambos hermanos llegaron a ser dominados por su odio hacia la humanidad, lo que llevó a su brutal violencia hacia Caldea y los ciudadanos de Olympus. Por otro lado, los gemelos que fueron invocados a Caldea como servants de la historia humana correcta no son tan violentos como los dioses gemelos de Lost Belt. Aunque Castor posee la mentalidad necesaria para establecer su origen espiritual como un Evenge, la personalidad más tranquila y recatada de su hermana menor, Pollux, en comparación con la de su equivalente en el Lost Belt, logra aplacar la ira del hermano mayor. En general, puedes ignorar al hermano mayor, pero solo hasta cierto punto.